Hi guys, maayong adlaw ka natong tanan. Welcome sa among bukid guys. Magtanom akong bana og tambis guys. Karon kay nagmarkot man siya guys nya. Tanom niya karon guys atong tan-awon. Na. Tara ditong gitanom mga ubi o na. Ha. Ako kay buhi na. Ha? Maso? Sakto ni Dani. Na may biyabas. Nagkaot na sayo ta akong bana guys nya lawmon lang niya og jutay para makatubo jud pag ayo nga atong tambis ba kay minarkot man gud ni siya guys unya ako kay tigtan-aw ra ko niya nga nagkaot diri guys. Giplano na jud ni niya daan sa akong bana sa una pa ka nga butangan niya og tambis di ani nga area kay ganahan kay mi diri nindot kayo og view ba. Medyo bungtod og gamay umbawan namo didto sa ubos makita ra namo unya bantang pud kaayo og hangin di ani. May unta og mulampos lang jud ang pagtubo ani kay dako na ra ba ang punuan dali kaayo ni matandog ba kay minarkot man gud. So makuha sila sa punuan guys sa tambis na among kuan oh. Bayabas oh na namunga na among bayabas guys na. Namunga ni guys nami ina kuan. Mga view sa kabukiran. Bukid na bukid oh. Bansay kayo ni akong bana mo markot guys ganahan man gud kaayo mi aning prutasa gud unya gipili po ni niya ang area nga tamnan aning prutasa kay nindot kaayo og view ba. O na ni guys o na. Uy pakita ninyo gimarkot giun sa pagmarkot sa akong bana ha na. O nani guys nawa oh. Oh. Nawa. Gimarkot ni siya. Gigayra ni siya og kahoy isig kilid-kilid niya para dili matarog kung muhangin og kusog kay gihigot man pud na. May unta mabuhi ni siya no unya mudako na jud puhon-puhon ba kay nindot kaayo ni siya butangan og duyan sa ilawom sa punuan kay bantang kaayo nga area ba nya hangin pa jud kaayo nya kung naay mo tungas diri padong sa amo ang payag sa mansyon namo makita ra namo ba maumbawan ra namo. Sa kadtong nangutanan nako ba kung dili ba ko mahadlok diri nga kalibunan man akong makita. Okay ra jud kaayo ko diri mga guys ganahan man ko gani diri kay mingaw ba kung gusto kong matulog diri makatulog ra jud ko og tarong unya wala pay marites nga daghan ba lain pay ato naabot na dita diri nahuman na di ay akong bana og tanom sa tambis unya among mga anak nakalingaw pod og lungag sa saging nga hinog diri ingon ani ra gud ang kinabuhi namo diri sa bukid guys simple ra gyud kayo ba simple ra gyud kayo malinawon ang among pagpuyo diri nya malipayon bisan pobre okay ra jud kayo guys. So mora to akong ma-share nga video guys karong adlaw dahang salamat sa paglantaw ani dahang salamat sa suporta ninyong tanan lipay jud kay mi ba nagpasalamat jud migdako ninyo nga naa jud mo suporta namo daghan kin salamat ninyong tanan bye bye love you all.